Khai le guai, Zomi u le nau, a kuamah ciat, mun tuam, gam tuam a om Zomi khempeuh i dam kim ciat dingin ah hong lamen ing in ah, tuni in ah i thulu i kikup khop nop khat om in ah, bang om hiam cih leh tuni i kikup khop ding a kong telkhiat ahih leh tua sung in ah Tedim khua, Tedim khuapi kap baih ta ding, kikap ta ding hi cih thu hong thang mahmah zel in ah, Tedim khua i cih pen Zomite khuapi, i khuapi ahih mah bangin ah Tedim khuapi kap ding, kap mang ding cih thu hong thang mahmah zel ahih manin ah hih thu tawm khat kikup khop toh dingin ah hong ngaihsun ing in ah, i thulupi dingin ah ahih leh kong telkhiat ahih leh i thulu dingin ah gam le lei it ing a cihte in ah bang cih om a, bang cih gamtat ding i hiam cih tua thulu kong guan a, gam le lei it ing, i gam i lei it ing, kem nuam ing, hung nuam ing, dal nuam ing, i minam it ing a cihte in ah bang cih gamtat ding cih tua thulu kong guang a, i gam le i lei it leh kap mangin sumang zaw ding maw, hamsatna pia ding maw, hamsatna a tuak ding leh dal zaw ding, kem zaw ding, hung zaw ding. Tua dan khat in ah i ngaihsutna khat om in ah, gam le lei it ing a cihte in ah suksiat lam, kap mang ding lam hi zaw ding maw, tua hi kei leh a sia ding thu a om leh zong hung zaw ding cih hi in ah, tua pen a sumang, a susiate gam le lei it hi zaw ding maw, tua hi kei leh haksatna a pia hi zaw ding. Tua hi mah bangin ah gam le lei itte in ah haksatna pia ding maw, haksatna panin hung zaw ding cih tua Zomi khempeuh in ah ngaihsun pah ni in ah hih i thulu dungzui in ah, a diakdiak in ah tunai ah hong thang mahmah zel ahi Zoland lam panin ah Tedim khuapi kap ding la ding, kap zan ding cih thu a om dungzui in ah, tua dan in ah a kap zan, kap zan hi leng i gam i lei it zaw i tam? Tua hi kei leh i gam i lei itna a man a i tam, it dan a hoih mah i tam cih tua thulu kikum to khawm ni in ah, i zawh man khak a leh a sawt lo lo ding sawm ni in ah, hi zong in ah hong sawt khak leng lak kingaidam zel ni in ah, i gen man khak leh Kansau Va-ak Tungpu le a lawmpa Bukphil Cingngiate i tangthu a kam gengennate uh Zomite pawlkhat in ah um mahmah lai leng kilawm in ah, tua thu hihte gel pen Zomite a lak, Zomite a dingin zong bangmah thu le la sim ding mite hih lohna huh tawmneu cik khat gen khawm ding hiang, a hut i tawpna dingin ah maw. In tua hi leh tuni, tu in ah i thulu ah paito pah ni in ah, gam le lei it i cihte in ah bangci om ding a, bangci gamtat ding hiam cih tua thulu kikum to pah ni in ah, hih thu tawh kisai in ah en kik vat leng a beisa i nungsang lam en kik ni in ah, tua hi leh ei gam sungah zong Tedim zong khatvei buaisak ngei khin a, nga inn 90 kim bang a kang khin khat hi in ah, tua pen i dinkik nading zong hong baih tuan hi lo maw, hong baih tuan hi lo in ah, tua kawmkal pan in ah tu tadin ah tua Tedim i khuapi, Zomite khuapi pen inn 90 a kat, i katsak hangin ah khua le tui pen lal lian lo in ah, kiteng lai in ah om lai hih man ah lungdam huai cih ding khat hi in ah, ahi zongin ah mundang tuamtuamte Chin Pyine sung en pak hi leng Falam khuapi pen kap in ah CNDF te in ah, Falam thautawi te in ah kap in ah luang tampi tawh a leina mun uh Falam hi in ah, kha 6 kim bang a kap khit uh, kha 7 khawngte Falam khuapi la zo uh a, ahi zongin ah len kip suak zo lo uh hi. Tua khit ciangin ah Thantlang hi in ah, tua ciangin ah Tongpai lamah, Mindat lam ahi zong, Matupi lam ahi zongin ah Kawlgam galkapte khut sung panin ah lak zawh hun om mah taleh, tua a laksa gam le munte uh pen lungmuanna om a, amau teng ki-uk a, Kawl kumpite tawh kisai kha nawn lo, amau teng ki-uk a khantoh mahmahna om a hiam cih i et toh tak ciangin ah, Falam lam ahi zong, Thantlang ahi zongin ah, Mindat Matupi lam ahi zongin ah, Lailenpi khawng ahi zongin ah, thautawi kipawlte in ah a kap uh hangin ah, amau hun khat a zawh uh hangin, a lak zawh uh hangin ah, bangmah phattuamna om lo, bangmah khantoh lawhna zong om tuan lo, amau teng zong ki-uk thei hi tuan lo, Kawl kumpi lo in ah bangmah na kisem thei tuan hi lo, khantohna khat zong om tuan lo cih pen Zomi khempeuh in mu pah ding hi hang. In tua hi leh tu in ah Tedim khuapi zong a diakdiakin ah Zoland lamte, thautawite zongin ah, ground a om thautawite zongin ah, Zoland makai, supporter lam makai pan ahi zongin ah hoihtakin i kamgen na ngai un la. A beisa a tua dan a Kawl kumpite khut sung pan a a lakhia Chin Pyine sunga thautawi kipawl tuamtuamte in zong bangmah a lak uh hangin ah, a zawh uh hangin ah bangmah phattuamna om lo ahih leh, en zong i Tedim khuapi kap in la zo leng zong phattuam mah, i phattuam lawh mah ding hiam? Ei teng bekin ah tua Tedim i lak zawh hangin ah i phattuam nading om mah hiam? Kawl kumpi lo in ah bangci ei teng in na sem thei ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah kha ding hi. Gam le lei it taktak hi leh pen, tu in ah zong Falam hoihtakin ziau pah ni in ah, tu mahmah hi lel in ah, Falam pen a lak zawh uh hangin ah luang tampi tak sup lawh, bei lawh, neihsa lamsa tampi tak bei, Falam na leng lungmuanna om nawn lo gam suah in ah Falam lam thautawite in zong tua mah bangin ah tu in zong Kawl kumpite in ah hong la kik leuleu in ah a khiatna peuhmah om lo. A masa zong luang tampi tak si bei in ah, tu in ah tua tung kikapnate zong sawtpi tak hong kikap to hi in ah, tua sungah zong luang tampi tak mah tawh a lei leuleu hun suak hi. In ahi zongin ah luang tampi beina kawmkal lak pen ah bangmah a phattuamna om lo cih pen Zomi khempeuh in mu pah ding i ciang a, hih dungzui a koici in ah en i Zogam, i Zomite khuapi, Tedim khuapi i cihcih pen kap leng hoih mah maw, kap kei leng hoih lo zaw, hoih zaw, kap hoih lo zaw maw, kap hoih zaw cih dan khingkhaih theih pah dingin ngaihsun ing. Tua mah bangin ah Kawl kumpite i gelna, me kikhiat ding mah a gelna sau pen lawmten ban sep tohtoh ding danin ah kimu ta hi. Bang om hiam cih leh martial law hong phuanna uh pen Chin State sungah khuapite zong hong ciaptehte uh pen tu in ah Falam hong kap hong sim in ah hong la zo ta uh in ah, a banah Ciau lam ah kikhin to ding in ah, tua khit ciangin ah Tonzang lam ah kikhin lai ding cih pen kikhuai mitmek thei hi maw? Bang om hiam cih leh martial law tawh teng a phuansa huai mah bangin ah, tua martial law a phuanna teng uh pen galkap in ah a hun hun in ah galkap Kawl kumpite khut sung a tun mateng na kisem ding hi cih a gen na khiatna sa uh mahmah bangin tuate pen a banban in ah hong hih ding in ah, tua ni tak ciangin ah i mun i gam i mualte pen haksatna kituak semsem ding cih kimu. Tua ciangin ah tu in ah tua i gen mah bang Tedim bang kap zenzen hi leng i Zogam sung, i gam sung tengah dahna, khitui luanna, hamsatna a pia nuam a kipanpan i hi zaw ding hiam cih pen ngaihsut phat mahmah kul ding hi. Gam le lei i cih tak ciangin ah haksatna, gam le lei, khua le tui in i tuak ding le zong tua panin ah a dal a hung te i hih zawk ding thupi ding hi. Innkuan sung khatah, innkuan sung it mahmah ing ci dih, ci-inah, khat inah innkuan sungah dih hamsatna pia den leng innkuan it a kici thei mah diam? Tua pa inah innkuan sung it tak ei a kici diam? Innkuan sunga dinginah haksatna a pia den pa khat inah a innkuan sung it mahmah hi a kici thei diam cih ngaihsut huai mahmah ding hi. Tun en zong i gam, i khuapi, Zomite khuapi, Tedim khuapi pen haksatna pia den leng i gam i lei a it, a zun, a dal, a hung i hi ding hiam cih pen ngaihsut huai pah ding hi. Khua khat sungah, khua khat inah ka khua huh, ka gam huh, ka khua huh it mahmah ung ci ding inah, ahi hangah tua khuate inah a khua uh a dinga hamsatna a pia den mi pawlkhat om leh tuate inah a khua huh, a tui huh pen a it a kici ding hiam cih ngaihsun ding hiang. Khua khat sung, khua khatah ko ka khua uh it mahmah ci ding inah, ahi hang a tua a khua uh hamsatna, lausakna, linlawnna pia den leh tuate pen a khua uh it kici ngei lo ding hi. Tua mah banginah a diakdiakin Zoland lamte inah hoihtak na ngaihsun unla, Tedim khuapi pen kap ding cih na gengen uh pen, Tedim khuapi i kapna hangin bang hamphatna en ngah ding, bang supna ngah ding cih pen khingkhaih unla, tua ciang tua Tedim khuapi kap ding a cite inah i gam i lei, i khua i tui Tedim khuapi pen a it mah hi tam? Kap takpi leng bang om ding? I gengensa mah bang a Tedim khuapi beng hi lo ding. Tedim paninah tai 20 pat le huam peuhmah, khua khempeuh zong kisia mang lai ding. Khua bangzah hiam khatin kisuplawh ngeingei ding. Mipi hin hamsatna tuak ding. A si a bai a liam tam mahmah ding. Thautawi lamteng honpi khat si ding. Theihsa maw? Mipite zong hamsatna tuak ding, galtai mang ding. Khuanu khuapate luvai takin koih ding. Tua pen Tedim khuapi it, Zogam it, i gam it i hi mah diam? Gam le lei it tenah tua i gen mah banginah haksatna om leng tua haksatna pana a honkhia zaw ding, a dal ding, a kem ding hi zaw lo ding hiam? Khuanu khuapa, i mun i mual, i khua, Zomite khuapi, Tedim khuapi, vut le vai a suaksak nuam i te inah i gam it maw cih kingaihsut huai pah ding hi. I khuapi it mah i hi tam? Khuapi it tenah vut le vai suaksak ding i gel pen bang ahi mawk, bang hi mawk hiam cih pen ngaihsut huai mahmah ding hi. Hih pen Zoland lamte inah hoihtak hong ngaihsun pha mahmah len cin un ut mahmah hiam? Bang hang hiam cih leh i gam i lei it leh haksatna piak sanginah kem ding. Kawl kumpite galkap, Kawl kumpite kiangah bang nget zawk kul hiam cih leh, bangbang hi leh hih ka mun ka mual, ka gam huh, ka khuapi uh pen ko in hong susia nuam om leh tuate dalin kem zaw ding hi ung. Na sinkham kei uh, hih khuapi pen bangmah a tuak loh nadinginah, khantohna ngah semsem nadinginah, ko tavuan la dinginah nasem hoihtakinah nasem ding hiang ci-a gen ding zawk kim lai pen en kap mang dinginah vut le vai suaksak ding. Khuanu khuapa taimang khinsak ding, galtaisak ding, khitui luanga koih ding cih i gim, i ngaihsutna i neih pen i khuapi Tedim khuapi it mai tam? I nu i pa, i gam i lei it mai tam? Khitui luang, naptui luang in koih pen a man zaw mah maw? Tua hi kei leh Tedim, i Zomi khuapi, Tedim khuapi pen vut le vai suaksak ding hi leng i gam i lei, i khuapi it mah ahi tam? Itna bang ahi tam? Vut le vai suak dinga it i tam? Tua hi kei leh khangto inah tua khuapi zah thum bangin khantohsak ding lam gen leng pen itna man hi ding hi. Tu inah i it dan khat pen ka khuapi, Zomite khuapi Tedim pen ka it mahmah hi. Hih galkapte khut sung pan lakkhia ding hi. Ka it manin ka lakkhia ding hi i cih pen i zuaupi hi in ah, galkapte kapin i Tedim khuapi, Zomite khuapi pen kapin ahi leng vut le vai suak lian ding ahih mah bangin ah i itna man lo hi kha ding hi, i it dan man lo hi kha ding hi. I it leh kap sangin ah, vut le vai suaksak sangin ah bangci leng khangto zaw ding, tu dinmun sangin ah bangci leng khangto zaw ding a, thupi zaw ding, Zomite in ah bangci leh a sung a nuamsa zaw lai ding hiam cih pen i gim a, i ngaihsut semsem ding hi zaw in ah, en pen vut le vai suaksak sawm cih pen i itna man hi lo ding hi cih pen i tel mahmah kul ding hi. In ah Zomi Lengthe media te i hong suahkhiat lai pen, tuni a hong suahkhiat khat uh in ah, hih lai hong suahkhiat uh pen thupi ka sak mahmahna le Zomi a it taktak, i Zomi, i Zogam, i khuapi, i gam i leite it taktak ka sak hite hi in ah, hih pen thupi sa ka hih mah bangin ah, kuate hiam cih leh ZEC te hi in ah, ZEC te thusuah pen Zomi Lengthe te in ah hong suahkhiat uh in ah, tua pen thupi sa mahmah in ka muh bek maw. Hihte pen Zomite a it, Zogam a it, i khuapite a it, i gam leilei a it kipawlna hi ei ci-in ah mu pah ka hih man, thupi sa mahmah ka hih mah bangin ah, hih tawm khat etphatna le hong thusuahte uh thupi ka sakna tawm hong thei, hong hawm beh nuam i hi ing. ZEC te in ah bangci gen uh hiam cih leh, Tedim khuapi pen, Zomite khuapi pen a kap a susia nuam, a susia nuam le hong kap ding a, vut le vai suaksak ding a gel thautawi kipawlnate pen Tedim khuapi kap dingin nong kithawi uh leh, ko ZEC te pen Tedim khuapi, Zomite khuapi pen a kem a cing dingin ah ko pen ready ta hi ung, om zihziah ta hi ung. Tua ahih mah bangin ah Tedim khuapi thu susia nuam a ngimna neite pen manlang tan na ngaihsutna panin ah, hih ngaihsutna panin ah na lungsim uh khia un, na lungsim uh khel un. Na khel kei uh a, Tedim khuapi kap a, vut le vai suaksak nuam a nong pai uh leh ko zong mun le mual ah kithawi khin hi ung, ready khin hi ung. Tua ahih mah bangin ah no tua Tedim khuapi pen vut le vai a suaksak nuam, hong kap mang ding, vut le vai suaksak ding a cite in ah kipawlna tuamtuam tawh hong kuanin nong kap uh leh ko zong kipawlna tuamtuam, ZRAEC ahi zong, ZRO ahi zong, ZNV ahi zong, CVDF ahi zong, WC ahi zong, YCW kipawlna, thautawi kipawlna khempeuh tawh kigawm in ah, no zong kipawlna tuamtuam tawh nong pai uh leh ko zong kipawlna tuamtuamte tawh kop in ah, a zah thum, no hong sep hong hih sawm zah thum bangin ah hong thuk kik ding hi ung, ci-in ah lai hong suahkhia uh hi. Hih pen thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh Tedim khuapi, Zomite khuapi a it, a it mahmahte hi, a it mahmah kipawlnate hi cih kimu pah hi. Zomite tenna, Zomite omna khuapi, Zomite tenna khuapi, Zogam Zolei it taktakte lungsim pen hih ZEC te lungsim ding dan ah i puak kul ding hi. I khua i tui, i gam i lei it taktak hi leh vut le vai a suaksak nuamte hemkhia ding, dal ding, tua ding hi. Hih dan in ah Zomi thautawi kipawlna khempeuh in ah i gam le i mun i mual, i khua i tuite vut le vai hong suaksak nuam, a hoih lohna lam hong kalsuanpih nuamte pen i kep a, i tuate lak pan i kep a, i hong i dal leh pen itna man, Zomi a it, Zomi ki-itna man, i gam i lei itna man hi kha ding hi. Tua lo a vut le vai i suaksak nop leh itna man hi lo ahih mah bangin ah, hih ngaihsutna pen khel in ah, hih ZEC te bangin ah itna man i neih dingin ah Zomi khempeuh in ah ngaihsun ding hi hang. I khua i tuite vut le vai suaksak lo ding hi hang. A beisa den a gen mah bang Falam lam, Thantlang lamte vut le vai a suaksakte zong Bangmah a khiatna om tuan lo. A khantohna uh zong om tuan lo. Nidang a galkap khut sungah om lai un ah khangto zaw lai. Tai inn te, inn hoih pipi tampi te tu in ah kinusia mang. Bang hang? Thau tawi nih le khat hang. Hi lel in ah tuni Tedim khuapi zong, Zomite khuapi cihcih zong kap leng, inn i lo teng kisia mang ding a, inn i lo teng i puah kik, i zun kik ding zong baih lo ding. A Tedim khuapi mahmah zong a i ten kik ding baih lo ding. Thantlang khawng a kinusia dan en zong i khuapi i nusia mai ding, i nusia mai ding hiam cih pen deihtakin ngaihsun mahmah ding hiam. Thautawi kipawlna a diakdiakin Zolente pen hih ngaihsutna panin na lungsim uh khel a, Tedim khuapi suksiat ding sangin ah dal a humbit ding, nong hanciam ding uh hi. Tua lo a kap mang a suksiat ding nong gel vua leh Zomite khuapi a it, Zogam a it hong kici lo ding a, a susia nuam, Zomite a susia nuam, Zogam a susia nuam, Zomite khuapi Tedim a susiate cin ah hong kiciapteh lel ding ahih mah bangin ah hih gamtatna, hih ngaihsutna pen khel a laih a, i gam i lei i zun zuak ding hi cih tua. Tunin tua teng a kigen to hi hangin ah i Tedim khuapi pen kapzan ding sangin ah kepbit ding hi cih tua tunin ah i thulu tua teng a kikum to hi hangin ah Zogam Zomi, Zolei, Zogam Zolei a itte in ah bangci gamtat a suksiat ding sangin ah kepbit ding hi zaw lo ding hiam? Zomite tenna khuapi khuate khempeuh, i khuapi diakdiak Tedim khuapi, Zomite khuapi bang it le vut le vai suaksak sangin ah kepbit ding hi zaw lo ding hiam cih tua tunin ah tua thulu a kikum to hi hang. In ah a tawpna dingin ah tua i kong den a i gen mah bangin ah Tungpu a kicipa pen kan saute hi in ah ama vai tawm neu cik khat gen to ding hi hang. Zomi khempeuh in ah hih Tungpu le a pu ahi interview a piapia kam a gengen sakpa pen Bukphilte hi in ah hihte gel kihohona pen Zomi sungah zong pawlkhat in ah a um kha om lai mah bangin ah hihte gel kamgen pen kuaman i up nolh loh ding deihna tawh hih a tawpna in ah tawmkhat amau i tangthu neu cik khat hong gen ding hi. Hih Tungpu a kicipa pen kan saute hi in ah hoihtak na ngai un la, kuaman zong amau kamgen na um nawn kei len cih na up uh leh no zong amau tawh kibang hi kha ding hi uh teh cih pen a kitheisak hi hang. Hih Tungpu pen kan saute in ah Kawlgam a om lai in ah kan sau khua ah teng in ah kan saute i zubupipa, zuaugenpipa hi in ah bangci om hiam cih leh, bangci nuntak hiam cih leh, i Kawlgam lamah zanglote ah zanglo i kaih tak ciangin ah tua lawitu i cihte zanglo kaihna thunte pen lo lai-ah kinusia lel hi i ciah ciang tua mah bangin ah tuate pen a lo neite ciah khit tak ciang lawitu khempeuh zangkaihna thunte khempeuh pen kaikhawm in ah gu in ah a theih lo kal, a khuapihte theih lo kal tuate gu in ah cikha ah zusai ah zu tawh a khek ah a koih pa hi. Guta pa hi in ah a gin a vet lo khat ahi hi. Tua banah bang om lai hiam cih leh a khuapihte lawi khawng a gugu a Malaysia a tung khat hi. Tua dante i pau pen i up lai leh ei zong bang i hi tam cih ngaihsut huai ding hi. Zi zong a nei thei lo khat hi in ah amah pen zuau gengen guta ahih mah bangin ah a gam ding om lo in ah zi zong nei thei lo hi. Sia Pau Khai in ah bang gen hiam cih leh mau zuang ding a ut na om leh Zogam pan hong kithawi un a cih pen kua zi ding hiam cih leh hih Tungpu kan sau Tungpu a ding a a gen hi in ah Zomi nungakte in ah thei luai mah bangin ah mau zuang ding pen a om zo nai lo suak hi. In ah i nuntakna zuau gen a i gut tata le i gam i lei ding om lo, zi le ta na le a kinei zo lo ding khat dinmun hih pa tung panin Zomi khempeuh i theih ding a, guktakna, gamtat hoih lohna, zuau genna cihte pen Zomite in i zat loh ding thupi mahmah ding hi. Hih pa pen Kawlgam dinmun ah tua ciang a tawmneu cik khat bek a gensak hi in ah Kawlgam lamah a nuntak dan. Tua ciangin ah US a tun ciangin ah tawmneu cik US gam a tunna vai zong tawm gensak ding hi hang. Tulsa a tung in ah Malaysia panin ah US gam a tun tak ciangin ah Tulsa hi in ah Tulsa om in ah Tulsa panin ah a gamtat dan hoih lo leuleu in ah casino te kimawl, game te kimawl in ah Tulsa a Zomite sumte tawi in ah game te kimawlmawl in ah zuau gengen ah sum kong lo ding, kong lo ding ci in ah a hiang a sum tawite lo lo ahih manin ah Tulsa om ngam nawn lo in ah Tulsa panin Indianapolis ah a tai phei a piang khat hi. Tulsa gamtat dan hoih lo ahih manin ah Tulsa ah teng ngam nawn lo in ah Indianapolis a tai phei khat hi. Indianapolis a tun ciangin zong a gamtat kikhel ning ci tuan lo in ah a gamtat ngeina bang om zel ahih mah bangin ah lanbi tung in ah khutdawh ngen sena om hi. Tua panin ah Indianapolis pan ah kum bangzah hiam khat om khit ciangin ah a omnate in ah a gamtat dan, zuau a gen dan, a om dan hoih sa lo ahih man deih lo hawlkhia leuleu in ah Florida tu in ah tung leuleu hi. Florida khawng ah zong tu in ah a nuntak nading zong a muh lahlah a mu pa khat hi. In ah US a tun dan, a gamtat dan tua dan khat hi, tua teng neu cik khat kigen ding hi hang. A siapa leuleu buk phil cing ngia leuleu pen bang ci om hiam cih leh Indianapolis in ah a omna pen zi nei in ah ta zong nei hi. A hiang in ah a zi a tate makaih zo lo in ah zuau gen, nisimin zuau gen thapai ahih mah bangin a zi a tate a inn ma lo ma don lo mi khat hi in zuau gengen in guta lai ahih manin ah hih pa pen a zi a ta in deih nawn loin a taisan khat hi. Hih banga zi nei lo khat le zite taisan khat pen Zomite in i muang lai ding mah hiam? Zi le ta na lengin a taisan zuau gengen mi khat le zi na leng ding a nei lo guta zuau gen khat i thu peuhmah Zomite khempeuh in ah up vet dingin ngaihsut ding hi lo hi. Hih Kansau Va-ak le Bukphil Cingngiate i thu limlim pen Zomite sungah thusim lo a, guta le mi ginna lote i thu pen Zomite sungah thu in i lutsak loh limlim dingin ah tua teng tuni in ah a kigen hi hang ei. In Zomi khempeuh pen thuman le thuman thutak tawh ding ngiat ding, i gam i lei it ding, susia lo ding, kembit ding, i minam mi hong simmawhte lak panin ah kikem ding, kihung ding hi hang. I gam i leite vut le vai suaksak lo in ah kem ding hi hang cih tua ni tunin i thulu tua teng a kigen to hi hang ei. Gam le lei itte in ah bangci gamtat ding cih i thulu ah gam le lei it le kep a hun a dal ding hi a, vut le vai suaksak lo ding hi cih tua teng tuni a kikum to hi hang in ah i YouTube pen subscriber bawlsak nai lote in ah subscriber nong bawlsakna zel dingin ah cih tua huhna Zomi khempeuh, kam Zomipihte khempeuh tungah huhna ngen ing in ah, in tua dan vai khempeuh pen i ngaihsut mahmah ding hi. I Zomi, i Zogam, i Zoleitang it le i kep a i zun ding hi cih tua teng tunin a kikum to hi hang ei. Lungdam mahmah hang ei. I omna ciat ah Topa in ah thupha hong pia in ah lungnopna, cidamna, daupaina thupha hong pia ciat kim ta hen aw cih tua teng tunin a kigen hi hang ei maw.